El amanecer apenas rompía en franjas pálidas sobre la ladera fría del Himalaya cuando el silencio del bosque se partió en dos. Primero fue un gruñido grave, como una roca rodando por una garganta profunda. Después, un rugido que cortó el aire como una navaja. Las hojas, todavía perladas de rocío, vibraron con ese eco antiguo, el llamado del tigre de Bengala. Entre troncos de rododendros y cedros, un felino rayado emergió con cautela, los músculos tensos bajo el pelaje ámbar. Sus bigotes temblaban midiendo la distancia. En el suelo, a unos metros, yacía el cuerpo de un taquín joven, recién abatido la noche anterior. El felino avanzó un paso y se detuvo. Del otro extremo de la arboleda, una sombra enorme, compacta y oscura, se levantó sobre sus patas traseras. Un oso negro asiático, con su marca de media luna en el pecho, abrió la boca y mostró los colmillos como si fuesen piedras talladas. Por un instante no hubo viento, ni trinos, ni insectos. Solo dos respiraciones. El tigre, de ojos dorados, bajó la cabeza y soltó un resoplido. El oso respondió con un golpe de garras que partió la corteza de un tronco cercano. La sangre del taquín llamó a ambos, tibia aún, como un anzuelo que ninguno estaba dispuesto a soltar. Entonces ocurrió. El tigre saltó primero, un arco tenso de fuerza y precisión. El oso giró con un bramido y, usando su peso monumental, embistió a la sombra rayada en el aire. El choque fue brutal. Tierra, hojas y astillas volaron. El tigre buscó la garganta, el oso el cuello. Uñas contra dientes, músculo contra músculo. Un latigazo de la cola felina. Un manotazo que dejó el aire marcado con el zumbido de las garras. El taquín se convirtió en un premio maldito, el detonante de una historia que el bosque recordaría por años. Aquel amanecer no iba a terminar con un vencedor claro. Iba a empezar una guerra silenciosa, una secuencia de encuentros cada vez más peligrosos, donde cada sonido, cada olor y cada huella serían mensajes cifrados en la tierra húmeda. Si te gustan historias reales del bosque con giros impredecibles, suscríbete ahora para no perderte cómo termina este choque de titanes. Le llamaban Aru los guardabosques, aunque el bosque no usa nombres, solo huellas. Aru era un tigre de Bengala en su plenitud, cicatrices antiguas cruzándole el hombro derecho, un ojo un poco más estrecho que el otro por una herida mal curada. Había aprendido a cazar sin desperdicio, emboscadas limpias, golpes al cuello, silencio absoluto. Su territorio era una banda larga de la ladera, desde el lecho pedregoso del arroyo hasta una pequeña colina con bambú tierno, donde los sambar solían pastar al atardecer. En el otro extremo del bosque vivía Kala, una osa negra asiática de lomo compacto, garras afiladas para desenterrar raíces y abrir troncos. Su marcha era paciente, su hambre exacta. Kala había perdido una camada al final del monzón anterior y desde entonces defendía cada árbol frutal, cada panal y cada carroña como si fueran su última oportunidad. Los guardabosques rara vez la veían. Ella olía humano a larga distancia, pero quedaban los rastros. Troncos abiertos como cofres, huellas profundas con dedos bien marcados, la tierra triturada por su peso. El bosque, vasto y antiguo, no siempre alivia la soledad. Aru y Kala tenían algo en común: la memoria del hambre. Eso los hacía peligrosos y a la vez vulnerables. Aru conocía los senderos de ciervos y jabalíes. Kala, los calendarios secretos de las flores y de la miel. Ninguno buscaba al otro. Pero el territorio, cuando se encoge por la sequía o se tensa por la abundancia repentina, empuja a los fuertes hacia el mismo punto. El taquín joven no fue un accidente. Aru lo abatió a la orilla del claro y en la noche el olor viajó lejos. Kala, guiada por la promesa de proteína fácil, llegó. Y así, dos vidas talladas por el bosque se encontraron en un borde afilado. El del deseo y el del miedo. El escenario era un bosque montano donde la niebla baja se enreda como lana entre ramas altas. En primavera, los rododendros florecen y los faisanes de calich cruzan los senderos con pasos nerviosos. En verano, la humedad se vuelve cuerpo. En otoño, el viento arrastra hojas como pequeñas manos amarillas. Cuando el monzón llega, los arroyos crecen, las piedras resbalan y el olor a caparazones y hojarasca fermentada impregna todo. La vida aquí está bordada con hilos tensos. Campesinos que suben temprano con burros, puestos de guardabosques que huelen a té negro y humo, trampas antiguas oxidadas que el bosque intenta tragar. Más arriba los buitres dibujan círculos sobre barrancos. Más abajo, al borde de una aldea, los perros ladran atados demasiado cerca del bosque para dormir tranquilos.
En este tablero de sombras los caminos se cruzan. El tigre sigue rutas invisibles marcadas por glándulas y roces. El oso por temporadas de frutos y los cadáveres que deja la montaña. Donde el territorio se superpone, el aire se vuelve electricidad. Marcas en troncos, orina que habla, arañazos altos que dicen «yo estuve aquí». Cada señal es un mensaje, cada silencio, un reto. La temporada de frutos falló. Una helada tardía quemó flores y la miel fue escasa. Kala lo notó en su estómago. Caminatas más largas, hallazgos más pobres. Empezó a buscar más carroña y a seguir el rastro de los depredadores. Aru, por su parte, vio disminuir a los sambar cercanos. Se habían movido hacia un valle con pastos más tiernos. Para mantener su fuerza, Aru cazó más jabalíes y, cuando pudo, taquines jóvenes que se aventuraban lejos del rebaño. Una noche cualquiera, el olor del taquín abatido flotó hasta un barranco donde Kala arrancaba raíces. Siguió el perfume como si jalara de un hilo. Aru descansaba a unos metros del cadáver, con el pecho subiendo y bajando lentamente. Entonces oyó las piedras mover algo pesado. Se incorporó. La brisa cambió y le trajo el olor de miel vieja y corteza. Oso. Aru no era impulsivo. La experiencia le había enseñado a contar segundos. Pero el hambre es un cuchillo. Se levantó, curvo, y dibujó un semicírculo. Kala, al verlo, se irguió para verse más grande. Mostró la media luna en el pecho. Los osos de collar no solo usan su fuerza, también intimidan. Aru soltó un rugido corto, más aviso que amenaza. Kala respondió con un bufido de garganta, las garras listas. La primera acometida fue prueba. Aru lanzó una mague a la izquierda buscando el costado. Kala barrió el aire con una garra abierta. El golpe pasó cerca, pero fue suficiente para marcar distancia. El tigre retrocedió 2 pasos dando vueltas. En el suelo, el cuerpo del taquín empezaba a atraer moscas. Los segundos se estiraron. Entonces luz. Un rayo lejano rasgó el cielo. El monzón se aproximaba antes de tiempo. La presión del aire cambió y con ella la paciencia de ambos. Aru atacó bajo, buscando las patas. Kala giró, cayó con su peso encima del felino. El mundo se volvió tierra y zarpazos. El tigre hundió los colmillos en la pata delantera del oso. Kala respondió mordiendo el cuello, pero solo alcanzó piel y pelaje. Un bramido, un rugido, un torbellino. Aru logró zafarse con una patada y se colocó detrás, apuntando a los tendones. Kala se lanzó de espaldas, aplastando. Un golpe seco desplazó al tigre, que rodó hasta estrellarse contra un tronco. No era una pelea por honor, era supervivencia. Y en ese lenguaje no hay promesas, solo oportunidades. Un trueno más cercano sacudió el valle. La lluvia llegó en gotas gruesas que a los segundos se volvieron cortinas. El olor a sangre se diluyó. El suelo se volvió barro. Kala, herida en la pata, cojeó hacia el tronco hueco de un cedro. Aru, con el costado ardiendo, arrastró el taquín unos centímetros y lo abandonó. Vivir era mejor que poseer. Se retiró a la maleza, respirando por la boca, la lengua colgando. El bosque guardó silencio, salvo por la lluvia. El problema no fue esa pelea. El problema fue lo que encendió. A partir de ese día, Aru y Kala empezaron a cruzarse una y otra vez. A veces de lejos, con miradas largas. A veces de cerca, con empujones, gruñidos y sangres pequeñas. La comida escasa volvió la ladera un pasillo estrecho donde 2 gigantes no cabían sin rozarse. Y el monzón, caprichoso, prometía tormentas mayores. Aru adaptó su rutina. Cazó más de noche usando la lluvia como aliada para ocultar su olor. Enterraba restos cuando podía, arrastrando presas a barrancos donde el oso no cabía con facilidad. Empezó a rodear los árboles con marcas nuevas, altas, para recordar al bosque quién dominaba la sombra. Kala, por su parte, ajustó su mapa. Evitó las hondonadas donde un salto felino sería mortal. Prefirió bordes y laderas abiertas donde su masa fuese ventaja. Encontró un panal antiguo en un tronco caído y lo defendió con furia. Cuando un chacal se acercó, lo ahuyentó de un manotazo. Cuando olió al tigre, se puso de pie y con un golpe de garras dejó una señal profunda en el tronco más visible del claro. Yo también vivo aquí. Los encuentros fueron ensayos. Una noche, Aru intentó recuperar una carroña y Kala lo espantó con una carga seca que levantó piedras. Otro día, Kala llegó a un claro de bambú donde Aru acechaba a un sambar. El movimiento pesado del oso arruinó la emboscada. El tigre se contuvo, observando, porque un ataque frontal contra ese muro negro podía costarle caro. Aprendieron el ritmo del otro, midieron pasos.
contaron silencios, y el bosque, entre tanto, se convirtió en un tablero con casillas peligrosas. No todo fue pelea. Hubo también errores. Aru, hambriento, persiguió un jabalí demasiado profundo en un matorral y se arañó el costado con una rama afilada. La herida se infectó 2 días. Sus rugidos se volvieron roncos. Kala, en una noche de viento, subió a un árbol en busca de miel y resbaló. Cayó mal golpeándose el hombro. El dolor le recordaba sus límites. Una tarde, ambos llegaron al mismo abrevadero. La sequía cortó el arroyo y solo quedaba un charco del tamaño de una manta. Aru apareció primero, se echó y bebió. Kala llegó después, levantándose en 2 patas para verse más grande. El tigre no se movió. El oso bajó, gruñendo. La tensión bajó y subió como la respiración de un animal herido. Al final, Aru se apartó 2 metros, sin mostrar la espalda, y Kala bebió. No fue paz. Fue una tregua hecha de cansancio. Pero la tregua no dura cuando el bosque aprieta. El monzón trajo una tormenta que se llevó un talud cerca del sendero viejo. El derrumbe destapó carroñas antiguas, huesos y un ciervo atrapado por el barro. El olor fue un campanazo de hierro. Aru llegó primero. Kala llegó 1 minuto después. El ciervo aún pataleaba. El tigre saltó al cuello. El oso cargó al cuerpo entero. Volvieron a chocar. Esta vez el barro fue trampa para ambos. Patinazos, resbalones, zarpazos que golpeaban agua. Aru logró morder el cuello del ciervo. Kala lo arrancó con un tirón. Gritos, golpes, agua en los ojos. Al final, el barro decidió. Los dos rodaron hacia el lado y el ciervo ya muerto se hundió medio cuerpo. Aru, jadeando, arrastró lo que pudo. Kala, sangrando por la pata vieja, tomó el resto. El bosque los vio separarse, cada uno cojeando hacia su noche. Habían sobrevivido, por ahora. El clima fue por el tercer enemigo. Lluvias demasiado fuertes, luego una pausa seca que agrietó el lodo en mosaicos filosos. Los herbívoros cambiaron rutas. Los panales se hicieron más escasos. La hambre volvió mala consejera. Aru empezó a merodear cerca de una aldea, atraído por cabras mal encerradas. No atacó, pero el olor lo dejó inquieto. Los perros ladraron. Una luz se encendió. Volvió al bosque con un rugido frustrado, sabiendo que ese camino traía metal y fuego. Kala encontró un árbol de higuera prometedor, pero una familia de macacos ya lo había reclamado. Los ahuyentó con gruñidos. Una hembra con cría al pecho le lanzó ramas. Kala se alejó rezongando. El bosque parecía reírse. Y entonces ocurrió el tercer encuentro decisivo. Una mañana sin viento, Aru olió algo familiar. Un cadáver de búfalo arrastrado por la corriente la noche anterior. No era su casa. Olía a río y a muerte vieja, pero la proteína era proteína. Cuando llegó al claro, encontró suficientes buitres como para oscurecer el cielo. Se agazapó, espantó con un rugido y los hizo alzar vuelo. Bajó la cabeza para morder, y un bufido profundo le heló la nuca. Kala estaba ahí. Había llegado desde el margen opuesto, con el pelaje húmedo y la mirada de alguien que no pensaba ceder. Esta vez no había barro, ni panales, ni charcos compartidos. Había carne, hambre y orgullo. El primer choque no dejó dudas. Aru lanzó un salto estudiado, buscando el flanco menos protegido. Kala absorbió el impacto como un muro. El tigre rodó, se levantó, lanzó un zarpazo al rostro del oso y le abrió un surco cerca del ojo. La sangre oscura goteó en el hocico de Kala, que respondió con un manotazo que sonó como una tabla quebrándose. Aru retrocedió, el costado ardiendo. El bosque tuvo testigos. Un ciervo inmóvil en la sombra, 2 urracas en silencio, un guardabosque muy lejos, incapaz de hacer algo. La pelea se volvió técnica. Aru intentó cansar al oso, atacando y saliendo, cortando ángulos. Kala mantuvo el centro, dominando el espacio con su peso y sus garras largas. Cuando Aru probó la garganta, Kala la protegió con el pecho. Cuando Aru apuntó a las patas, Kala respondió con un giro pesado que casi lo atrapa bajo su cuerpo. El tiempo se quebró en golpes. Aru sintió el sabor de su propia sangre. Kala, un entumecimiento peligroso en la pata herida. Un paso mal dado podía ser sentencia. Fue entonces cuando el cielo vomitó un estruendo. La tormenta que venía se partió en un rayo que cayó en algún lugar de la cresta. El estampido sacudió a ambos. Por un segundo, los 2 monstruos levantaron la cabeza, recordando que el bosque tiene un amo más grande, el clima. Ese parpadeo bastó para que la pelea tomara un camino que ninguno había planeado. Aru, más rápido, se lanzó no al cuello,
sino a un arrastre. Clavó colmillos en el borde del cadáver y tiró, apartándolo del núcleo del oso. Kala, desesperada, cargó, pero el suelo, humedecido por la llovizna, cedió. El oso resbaló 2 pasos, perdió equilibrio. Aru soltó el cadáver, aprovechó el error y golpeó hacia el hombro. Kala rugió, el dolor encendiendo un incendio en su cuerpo. La pelea no terminó ahí, pero cambió. A partir de ese momento, Kala empezó a evitar a Aru cuando podía. Aru comenzó a marcar más lejos, empujando la frontera. Cada uno entendió que insistir en la guerra abierta los llevaría al punto en que el bosque o la aldea dictaría el final. Solo que el bosque aún les guardaba una última prueba. La crecida llegó en la noche más negra. Un arroyo se convirtió en río, un río en furia. Árboles completos viajaban como cadáveres gigantescos. El viejo sendero de los Zambar quedó sepultado bajo lodo líquido. Kala quedó atrapada en una lengua de barro que se derramó desde una ladera. Intentó avanzar, pero el lodo la succionaba. Cada movimiento hundía más sus patas delanteras. Cada rugido pedía ayuda a un bosque que no reparte favores. El agua subía por la barranca. El tronco que usaba de apoyo empezó a deslizarse. Sus garras, hechas para abrir madera, peleaban contra una tierra que se convertía en pantano. Aru llegó por el olor, no a carne sino a miedo. El rugido del oso no era de guerra, era una orden al propio cuerpo para no rendirse. El tigre, oculto tras un arbusto, evaluó la escena. Podía esperar a que el barro tomara su parte y después reclamar la carroña. Podía girar y marcharse dejando que el bosque decidiera. O podía apostar por una ley más vieja que el hambre: equilibrio. Lo que hizo nadie lo enseñó. Aru se movió en semicírculo, buscando suelo firme. Se acercó por la parte alta de la lengua de barro. 2 pasos, 3. Kala lo vio, y por un momento su rugido volvió a ser de guerra. Pero el lodo la corrigió con un tirón hacia abajo. El tigre espantó a gritos y bufidos a los buitres que ya rondaban. Bajó, clavó sus patas donde la tierra aún sostenía, y lanzó un zarpazo no para herir, sino para empujar el tronco hacia el lomo de la osa. El tronco se encajó como un dique pequeño. Kala probó un impulso. El lodo se resistió. Aru dio 2 pasos más, peligrosos, y con el hombro empujó el tronco un palmo. El agua le salpicó el costado. Sintió la succión fría en sus patas traseras. Rugió, no como aviso, sino como si ordenara a la montaña detenerse. Kala aprovechó, clavó garras en madera, tiró de sí misma con la fuerza de todo el invierno pasado. El barro gruñó, la tierra se dio un poco, un último empujón del tigre, un último tirón de la osa, y salió. Kala cayó de costado, exhausta, el pecho subiendo y bajando como un fuelle roto. Aru retrocedió, jadeando, cubierto de lodo. Se miraron un segundo limpio, sin sangre, sin comida de por medio. Solo 2 criaturas que habían aprendido a no ceder, y sin embargo, a no destruirse. El agua siguió rugiendo barranca abajo, llevándose ramas, hojas y la mitad de las huellas. El bosque olió a piedra mojada y a decisión. Esa noche el cielo se partió en 2 otra vez, pero ya no asustó a nadie. Los días siguientes llegaron con claridad fría. Las nubes se retiraron, dejando charcos como espejos rotos. Los insectos volvieron, las aves también. La ladera, muda de golpes, empezó a tejer paz funcional. Kala cambió su ruta. Evitó el corredor que pasaba cerca del abrevadero pequeño. Eligió un semicírculo más arriba donde la higuera vieja aún daba frutos tímidos. Sus pasos siguieron siendo firmes, pero su cojera se hizo recuerdo. Cuando encontraba un tronco prometedor, escuchaba antes de abrirlo. El bosque no era una despensa, sino una conversación. Aru retomó la casa precisa. De noche su sombra volvió a ser promesa y sentencia. En vez de marcar cada tronco, marcó solo los necesarios. Cuando olía a oso, daba un rodeo. Cuando olía a miel, pasaba sin tentar. Los guardabosques encontraron señales. Troncos sin arañazos nuevos, marcas viejas remarcadas con menos ansia, un claro sin huesos recientes. Los buitres se elevaron más altos, sin banquetes de urgencia. El arroyo, tímido, reconstruyó su corriente. No hubo trato ni pacto. Hubo entendimiento. No porque el bosque enseñe, sino porque castiga. El equilibrio no nació de la bondad, nació del costo. Aru, con su ojo medio cerrado, aprendió que vencer a Kala lo acercaba al filo de la muerte. Kala, con su cicatriz cerca del ojo, entendió que retar a Aru por todo la hacía perderlo todo. El Taquín joven de aquel primer amanecer se volvió un recuerdo común. La guerra quedó archivada,
no olvidada. En el bosque la paz es siempre un paréntesis. En la memoria del bosque, las historias no terminan, se atenúan. El tigre y la osa no firmaron un tratado ni aprendieron a quererse. Aprendieron algo más útil: cuándo pelear y cuándo vivir. Hay victorias que no son trofeos, sino trayectorias nuevas. Hay derrotas que no son caídas, sino mapas corregidos. Los humanos contamos historias buscando héroes y villanos. El bosque no. El bosque cuenta balanzas. Cada zarpazo tiene un precio. Cada bocado, una factura. Aru y Kala fueron por un tiempo dos fuerzas que se estrellaron hasta que la montaña les cobró intereses. Sobrevivieron porque cedieron. Y ceder no es rendirse, es elegir mañana. Si vuelves a esa ladera en un amanecer cualquiera, tal vez veas huellas paralelas que nunca se cruzan. O tal vez escuches muy lejos un rugido y un bufido que se contestan y luego se apagan. No es amistad, es respeto. Y en el lenguaje del bosque, el respeto es la forma más antigua de paz. Quizá esa sea la lección verdadera. La naturaleza no se gana, se negocia. Con el hambre, con el clima, con el tiempo. Aru y Kala no cambiaron el mundo, cambiaron su distancia. Y a veces la distancia correcta salva la vida. ¿Te gustó esta historia del bosque real? Suscríbete al canal y cuéntanos de qué ciudad nos ves. Tu comentario nos ayuda a traer más relatos salvajes como este y a darle voz a los secretos de la naturaleza.